Dwy Chawer a Brawd, felly mae'n amlygu hun yn y ffilm yn amlwg. Mae'r dwy chwaer yn byw gyda'r brawd, maen nhw gyd yn byw yn hapus gyda'i gilydd ar y ffarm, yn dal i ffermio, i gadw defed, cadw da, ieir, cŵn a cathod, ac yn byw yn draddodiadol iawn i gefn gwlad Cymru, ac yn hapus iawn gyda'i gilydd. A beth mae'r ffilm yn neud yw just dala cip olwg ohonyn nhw yn byw eu bywyd mewn un diwrnod felly. Mae pobl o'r genedlaeth hŷn wedi fynyddo'i a diddordeb yn bobl gyda fi ers yn ifanc iawn yn mwynhau siarad gyda pobl. A dwi'n meddwl fod na fwlch yn rhyw fath o archif sydd gyda ni o bobl Cymreig neu Cymraeg yn Sir Ceredigion efallai. Mae'n lawer o luniau, ond nid oes gymaint o archif ffilm mewn 20 mlynedd efallai edrych nôl ar y ffilm hyn. Fydd hi llawer fwy gwerthfawr na beth yw hi ar hyn o bryd. Felly dyna beth osgogodd fi fwyaf. Y diddordeb yma i weld sut mae bobl yn byw a cael ymdreiddio mewn i bywydau nhw yn hytrach na edrych o'r tu allan.